Jari siq penoq lalo ujian dengan mangkin saq nine tuji siq semamen kadang-kadang. An ngaji enget tempat semamen laun melin kolek, melin serebuk, melin pelecing, borong lalo ngaji siq lalo kelining pasar peken Renteng. Sin boyaq bahan bebuke. Saq mame tuji siq senine, kadang-kadang pengepeng laloq, kadang-kadang. Betan nanti pengepeng selapuq taek. Iye bener, ibu-ibu? No taek, no taek, no taek. Ini peneng semamen mikir. Jangke burung lalo ngaji, selelah pikiran senine, senine anak. Ndeq mal lemaq rapat-rapat lebaran, peneng ngene dah, nggih. Jari penoq merase susah. Nah, mangkin nak cerita mangkin. Kaya nama cerita mangkin. Asem dendeq paran diri susah laloq. Susah. Tersebut dalam hadis, "Unzuru ila man huwa asfala minkum, wala tanzuru man huwa a'la minkum." "Unzuru ila man huwa asfala minkum, wala tanzuru ila man huwa fauqakum." Masalah. "Fa innahu azdaru alla yazdari nikmatallahi alaih." Au kama qala Rasul. Manik Rasulullah, "Kah girang ngengat juk atas," manik Rasulullah. Dendeq girang serioq juk atas. Sengaq lamun dengan girang nyerioq juk atas, ndeq naq besyukur wah dengan niki. Merase ndeq bedoe ape-ape. Nah, ndak tesuruq niki nyerioq juk bawaq. Mut nyerioq juk bawaq niki, "Fa innahu ajdaru alla tazdari nikmatallahi alaih." Ye ulin beleq syukur lamun nyerioq juk bawaq. Tiang sampun napi aran, roah. Maraq kancek tokol niki, semarang kanduq muk sodoran mendin kanggo bae, meni bentan, oh, ni kanggo. Nu muk sodoran jangan ndin kanggo. Badeq serebuk, serebuk muk sodoran ndin kanggo. Ndin araq kanggo kelor. Kembeq ndin araq kanggo, mun nasiq poteq doang. Kembeqn, sengaq naraq doang acan ni une. Ndin kanggo saq araq acan. Mun tiang pelungguh tolong komak tesodoran, mones. Ambon, manes. Selapuq mones, selapuq manes. Syukur niki. Sehat luar biasa. Dalam kitab Riyadus Shalihin, disarah oleh Dalam kitab Dalilul Falihin disebut, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, basen Abu Hurairah, riwayat dari sahabat namanya Abu Hurairah, sampun Rasulullah becerite. Laeq manik Rasulullah becerite, araq zaman Bani Israel nu telu manusie. Saq pertame, manik Rasulullah, abras. Abras niki kulit, ye side kulit. Belang, koreng, disolah kulit. Wa aqra, aqra niki ndin bedoe bulu. Dogel, ndaraq bulu. Wa a'ma, dan dengan bute, araq telu, manik Rasulullah. Aradallahu ayyabtaliyahum faba'atsa ilaihim malakan fa'atal arda faqala. Mutuji saq telu niki siq Allah Taala. Mbe jari dengan saq pacu haq telu ni? Apakah dengan saq koreng niki? Atau dengan saq ndeq bedoe bulu niki? Atau dengan saq ndeq nyerioq niki? Tekiriman malaekat maraq rupen manusie. Tedaketin malaekat. Pertame, mun datengi siq malaekat niki, nggih. Dengan saq koreng niki, kulit koreng, belang, ndaq araq kemaiqin. Kulit niki lengeq gati kulit, penyakit abros teparan niki. Belang kusta, kusta. Mu tekene siq malaikat, "Ayyu syai'in ahabbu ilaika?" Napi mum melet laloq? Nah, unin teketuan saq penyakit kusta niki, belang koreng. Napi mum melet laloq? Nah, bejawab niki, "Launun hasanun." Melet bedoe kulit, melet bedoe awak saq putiq kuning, mulus, glowing, unin. Maraq dengan saq kadu skincare niki. Melet kuning. Aran kengoneq niki ye sakit penyakit kulit. Wa jildun hasanun, kulit mulus, kuning, glowing. Wa yadhhabu anni alladzi qad qadharanin nas. Mungkah tewade-wade siq dengan, semelek sugul-sugul. Oh, mun menti melet maeh bagus. Mu tedure siq malaikat niki. Mu tibe-tibe demen tedure niki mu ajaib maraq apuh awar kunyiq. Ha, meno. Ha, ni jari mantan aran meno, nggih. Ya aran apuh awar kunyiq no langsung nanu kene. Langsung seketika mu berubah kulit mones. Berubah kulit mones. Demen wah mones kulit, mu teketuan keduen, "Ayyul mali ahabbu ilaik?" Mun nani wah solah tie kulit, ape mele bedoe harte? Mun ndeqn main-main mun sebut, mele al-ibil. Mele bedoe unte, unte niki semaken napi aran mobil mahel no, mun mobil niki jaq, unte. Alphard. Mele bedoe unte uni. Ani, kemahel mun sebut. Fa u'tiya naqatan asra, faqala barakallahu laka fiha. Mu ticanen siq malaikat niki unte jeken betian. Ah, mene ni unte ken betian. Mu tedoen, barakallahu laka fiha. Mudah-mudahan berkah unte ni. Mu tetu, demen lemaq aru, nganak unte tie, ndeqn tutuq-tutuq nganak unte niki. Sampe menu kegaluh lendang leq gubuk niki, unte niki nie doang ipin. Siq bagus lalo penganaken unte niki. Mun unte penganak bagus, manusie masih mun penganak bagus. Ha, ie hate pete masih. Tazawwajul, anu merariq kamu nama, nggih? Tazawwajul waludal wadud, walud niki. Mun walud niki binaq, mubalaghah teparan. Hak penganak. Ye pete nine saq penganak. Fa inni mukatsirum bikumul umama yaumal qiyamah. Sengaq mun lueq umat Nabi Muhammad, bangge lemaq Nabi Muhammad leq jelo kiamat. Tetanding umat Nabi Musa, umat nini-nini tetanding. Nah, ni umat Nabi Muhammad lueq. Nah, bangge Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kuat-kuat nganak ibu-ibu nggih. Wah mati telok kangas mane. Semenu kegaluh gubuk kenu unte nu, nak nie doang ipin, hai ipin unte ni, hai ipin unte nie doang ipin. Sugih lalo jari juragan unte. Mu keduen, tetuji saq napi aran saq ndeq iniq bedoe bulu, teoq-teoq bulu niki. Mu napi melet, mu tekene siq malaikat niki, ndeqn taon tan malaikat. Sai pe melet, melet bedoe bulu saq solah, bereng, maraq no, maraq leq iklan-iklan TV no ni. Ah, iklan sampo no, maraq bulu Sunsilk no ni. Sa'run hasanun wa dhahaba anni hadzal ladzi qadharani an-nas. Famasahahu, mu tedore ulun siq malaikat niki, mu tewoq langsung bulu niki. Wa u'tiya syi'ran hasanan. Demen wah solah, aneh run ke solah bulu tie. Mun nani ape melet malik meni. Napi harte meleq malik? Meleq sampi, bedoe sampi. Ha, mu teben sampi hamilan, sampi nyeken betian. Mun demen lemaq aru, jelo bepire jelo mu nganak sampi niki. Nganak, nganak diriq sampi niki. Hai, hai amaq sampi ni, anu. Nganak sampi niki. Mu segobok-gobok nie doang ngepin sampi niki. Sugih jari. Luar biase. Nah, mu saq ketelu tedatangi dengan saq ndeq nyerioq niki, nggih. Mu napi kayun amaq kake, nanti malaikat niki, oh, meleq tao nyerioq, meni. Mu meleq hade saq ndeq bae, engkah tewade-wade siq dengan, adeq engkah tewade-wade siq dengan. Aran penyakit niki ndeq bae tao nyerioq. Mu napi aran mu tedure penentengan niki, tusap, famasahu, faraddallahu ilaihi basarahu. Tedure mue niki mu langsung meleng. Mu langsung monyan ulun kayuq bale selapuq apaqan. Monyan. Seninen monyan, segale macem. Mu syukur laloq. Mu napi meleq malik, meleq bedowe bembeq. Kocet meleq. Nggih. Meleq bedowe bembeq. Mu ticanen bembeq betian masih. Pade betian doang tican niki mu nganak. Mu hal telu niki nu sugih doang selapuq. Araq bos unte, araq bos sampi, araq bos bembeq. Sugih betaun-taun. Ye ulin tuji mangkin, demen noh ngoneq wah sugih. Dateng malik malaikat niki maraq ruen dengan miskin. Pertame mun datangi dengan saq koreng laeq niki. Faqala rajulun miskin qad inqata'tu bil hibal fi safari fala balagha li al yauma illa billah summa bika. Aku ni, unin aku diriqin. Dengan miskin, waq lalo bekelampan jaoq mu bis bekal, bis kepeng. Mu nggaq doang atao tolong, kalau Taala dait side endah tao tolong mu tunas pire sehajat. Unin tekene, ndeq naraq jari ongkos siksa lalo tulak ojok bale. Mu napi unin bejawab? Lueq lalo kebutuhan ite masih unin. Menu ruen unten segobok-gobok masih ye unin bejawab, lueq kebutuhan ite masih unin. Laguq niki kan unte kelueq unin. Niki jaq warisan laeq unin. Warisan laeq unin. Oh, mu jari tunas kembeq jari bekal araq siq saq uleq, adeq saq aruq tulak ojok bale. Ndeq, maaf, ndeq naraq. Nu lueq keluarge ite masih nu lueq kebutuhan tu ni. Jari bebuke, jari nyaur, jari lebaran, jari macem-macem. Mu tekene terus. Ka'anni a'rifuka. Ndot juluq, perasaq mu kenal em side unin tekene. Alam takun abrasa yukadzirukan nasu. Ndeq ape side laeq hak koreng no side. Side hak koreng. Kulit maraq kulit lengeq. Bais naq dengan kanggoq. Ye laeq side ni, aku oat em laeq. Ye ulim solah meni. Aku be unte-unte ni. Ye ulim nganak unte meni kelueq. Mu kembeq kene mentie. Kembeq kene warisan. Kembeq kene mentie ndeq mele besedekah. Mu kebengaken terus. Mu tekene siq malaikat niki, "In kunta kadziban fi da'waka, fasayyarakallahu ila ma kunta." Sengaqn side berugung, ngendiken malaikat niki. Mudah-mudahan tepetulak malik jok asal masa semule. Mu berembe tetadah mauq musibah unten mate tutu taoqn. Ih, mate. Mu tulak miskin malik muq koreng. Aneh. Memangkin pelungguh. Ah, ndeqman tutuq cerite niki, ndeqman tutuq cerite. Ah, ndeqman tutuq cerite. Meno masih. Saq kedue tedatangi, saq napi aran, saq ndaraq bulu niki. Meno munin bejawab masih, "Ndeq ape side laeq manet lalo bedoe bulu no?" "Aku wah temelaeq." Terus sekebem napi aran sampi betian. Mu sampi-sampi ni doang asal, lamun kembe kene warisan ape? Side ni berogong. Sayyarakallahu ila ma kunta. Aden tulak balik jok asal sesemule. Musibah daiten. Mati sampi selapuq. Miskin malik mu. Si lelah mikir rontok bulun. Aneh. Ah. Mu saq ketelu niki. Tedatangi saq bute niki. Mu napi ni bejawab saq bute niki? Haq beleq bembeq niki. Laeq aku wah bute ni. Melet laloq tao nyerioq. Mu wah saq tao nyerioq, muk syukur laloq. Mu andem yang ngendeng sedekah unin. Mu tie bembeq haq menti kelueq entie pire saq ie bait-baiten. Andem yang ndaraq memadiq, bait selapuq, bait. Enggan muk syukuran haq tao nyerioq doang. Siq melet laloq tao nyerioq. Andem yang bait selapuq, silaq bait selapuq. Andem yang madiq, silaq mbe saq ie madiq. Ndeq kuah peduli laloq, syukur laloq saq tao nyeri. Jari ndue bande no ndeq noh pikiran, ni doang tao penting niki awak niki. Tican sehat wah luar biase. Ni suruh ibu-ibu girang-girang bekesenen tan. Mun paran diriq miskin laloq, badeq ke. Bekesene serioq penenteng kete. Pire ajin penenteng niki mun paran muraq? Mun paran muraq penenteng niki. Nyeken saq Covid doang dengan beli oksigen sekali niki araq sejuta, araq sejuta setenge beli oksigen niki. Sin berembuk. Mu pelungguh 50 taun berembuk ndeq tuah bebayah. Han. Beteman syukur. Penoq dengan mele napi aran bedait kance bulan Ramadan laguq ndin bedait araq wiq mate seniman dian tame Ramadan mate kaye. Laguq antaq berniat piran wah tecatet poho napi aran mauq gaweq bulan puase. Wah antaq berniat. Tecerita dalam Al-Quran siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib la asaddaqa wa akum minas solihin." Allah Ta'ala niki ceritaang dengan saq wah mate leq dalem kubur. Napi unin dengan leq dalem kubur, "Ya Allah, tunas ican umur karing sekediq doang." Ican umur tulak jok dunie sekediq gamaq. Ila ajalin qarib. La asaddaqa, yak besedekah doang. Wa akum minas solihin, mu yak pacu, yak sembahyang, yak lalo hadiri pengajian, yak zikir. Enggaq ne puruq. Ye unin dengan saq leq dalem kubur no laguq ndeq dengah. Iman Allah Ta'ala. Melet irup malik walaupun seberaq. Nguyan lalo ngaji jok Masjid Miftahul Jannah uni. Laguq ndeq niniq wah mate. Name pelungguh masih sehat, mu napi tabotan malik. Masya Allah. Mele mate. Ha. Kembe mele mate. Dengan saq mate mele nirup malik walaupun semenit. Mu mangkin pelungguh sehat. Piran-piran mele tedem limit menit doang langsung ngetelep. Dengan nu sugih-sugih niki nu sulit tedem. Umparan gampang dengan sugih-sugih niki tedem. Sulit. Mu niki nu demit menit doang tedem, demit mulai pengajian doang mu langsung ngeteler. Bagus. Penedem. Bagus selalu angen ndara mun susah. Ha. Aneh. Luar biasa. Nah, piye susah, ha? Syukur. Syukur. Laguq bareh tedem julu, bareh tedem. Nggih. Bareh. Oh, baruq-baruq niki. Pokok tao nyerioq doang, sehat awak, mu syukur laloq, dibanding niki ndeq pikir silaq jauq bisa anu. Oh, ndeq uni. Nyekek tutus ya Allah Ta'ala ya kuji. Araq kecem telu mauq ujian. Muq saq due no jaq tulak malik, ndeq lulus ujian. Nah, muq pelungguh jaq lulus ujian, muq yang berkah rezeki malik. Muq sere sugih jari. Nah, kadang-kadang tiang pelungguh niki tuji masih penoq siq tuji, lamun ye gune napi aran kewajiban puase adeq saq sabar. Demen puase? Ndaraq dengan demen puase. Ah, nu berogong doang ibu-ibu ni. Takut. Ndeq naraq dengan demen puase, demen apa lalo roah? Ayo demen puase. Ndaraq dengan demen puase. Demen nat lalo roah. Mbet roah sate, oleq jauq awon-awon, ngupi, ngodot, masih dah demenan puase, demen nat lalo roah lalo peste. Laguq siq harep pahale, ndin maiq jari maiq jari. Jarin puase niki maiq jari nikmat gaweq puase niki, sengaq saq harep pahale jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, padilat Ramadan mangkin. Sekediq, sekediq, nggih. Dalam kitab Nuzhatul Majalis ini, Nabi Musa sampun bebase, "Ya Rabbi akramtani bit taklim." Eh, Neneq kaji, base Nabi Musa, pelungguh de kaji, ican tiang gelar aran Kalimullah, dengan manusie saq wah langsung ngeraos jok kance pelungguh de kaji, ye aran Nabi Musa doang. Allah Taala wah ngeraos kance manusie aran Nabi Musa nganggaqan. Tersebut dalam Al-Quran, "Wa kallamallahu Musa taklima." Tetu-tetu Allah Taala ngeraos kance Nabi Musa. Musi kemulie laloq kaji niki mauq paice, mauq anugerah bisa berbicara langsung dengan pelungguh de kaji, ya Allah, base Nabi Musa. "Fahal a'taita ahadan mithla dzalik?" Araq ndeq dengan muliean siq aku malik? Base Nabi Musa. Araq ndeq dengan muliean siq aku malik, ya Allah? Base. Tejawab siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Fa auhallahu ta'ala ilaihi, ya Musa, inna li ibadan ukhrijuhum fi akhiriz zaman, wa ukrimuhum bi syahri Ramadan." Araq panjak aku lemaq leq to akhir zaman, ie taun araq. Nah, muq icanen panjak aku niki bulan Ramadan, fa akunu aqraba li ahadihim minka. Muq panjak aku niki dapet gati kance kaku, manik Allah Taala. Sengaq kembe laeq kamu Nabi Musa, waktu saq ngeraos kance aku leq Gunung Tur Sina, baini wa bainaka sab'una alfa hijabin. Antare aku kance kamu 70.000 hijab. Antare Allah kance Nabi Musa nyeken saq ngeraos niki 70.000 tembok. Sekeq tembok doang ketebel ke perjalanan pire taun. Jari jarak antare Allah kance Nabi Musa niki jauq luar biase nyeken saq ngeraos Nabi Musa kance Allah Taala. Ndeq yaq tolaq-tolaq sai saq bedoe dengan saq puase leq bulan Ramadan. Mudah-mudahan tetep sehat, bije jari tiang pelungguh menjadi anak yang soleh solehah, sukses tercapai cita-cita dan mendapat jodoh yang sukses, soleh dan solehah. Amin ya rabbal alamin. Kedue, nah niki ya pengajian haq mulie, nggih. Sengaq nah, napi aran bagian tiang niki haq merariq-rariq bagian, nggih. Ye, pekih munakahat aran. Ye mangkin bahas, nggih, sekediq. Masalah syarat dengan merariq saq nine kance saq mame, suami dan istri. Syarat, nggih. Nah, pertame, adamul ihram. Misal maksud tiang niki, nggih, araq wali niki, anak nyeken napi aran nyeken haji tu, nggih. Mu dateng pisaqan, misal pisaqan kancen jodohan ngonen ape telamar. Mun nani, enggak waktu kerasa jelo doang, mun silaq kawin bejulu ni. Mun nyeken umrah, nyeken ihram umrah, nyeken ihram haji niki. Amun kawin ndeqne sah. Sengaq penganten niki, calon penganten nyeken ihram. Ndeqne sah dengan tekawin haq nyeken umrah, nyeken ihram, nggih, nyeken ihram haji ataupun umrah. Lamun wah tahallul jaq, wangkah ihram aran kanggo. Nggih. Niki ndeqman tahallul. Aku berniat haji, misal unin. Piran berniat haji, lamun tamattu, pas yaq berangkat juk Arafah tanggal 8, tejauq juk napi aran, juk Arafah, eleq hotel langsung berniat niki. Jadi sejelo semalam, napi aran, due jelo due malem ihram. Laun tu tetahallul pas eleq Mina, Jumratul Aqabah, pas tanggal 10 niki. Ye ulit lontar sekeq, cukur, nah, ye ulit selesai umrah niki. Wah bebas, jadi bukaq napi aran, bukaq segale macem. Ye aran tahallul awal, pertame. Kanggo, wah bebas, selapuq cume sekeq ndeqman kanggo. Ndeq kanggo besopoq senine kance semame. Andem langsung juk Mekah tawaf rukun, terus sa'i, selesai, wah niki selapuq. Ndeq naraq haram malik. Besenine besemame masih halal. Ndeq naraq tebalaq malik. Kedue, syarat napi aran dengan mame. Wal ikhtiyar. Kemeleq mesaq ndeq kanggo tepaksaq-paksaq. Mun araq dengan tepaksaq, ndeqn sah nikah niki mun tepaksaq. Nggih. Ndeqn kanggo. Harus kemeleq mesaq. Nggih. Ikhtiar. Nah, laguq lamun nine, ndeqn perlu izin wali. Lamun penganten nine niki gadis, lamun penganten nine niki perawan, gadis atau napi istilah niki? Dedare, kanggo ndeq izin dengan toan. Laguq tesunatan izin. Tesunatan wali niki izin ojok bije. Tesunatan, nggih. Berembe tan izin ketuan, mele tekawin kance ni anak. Wa idnuha somatuha, wa fi riwayah sukutuha. Lamun nelis tanden mele. Ndeqn bejawab, lis doang. Nah, tanden mele, aoq kene neno lamun dedare, lamun bebalu wajib pen. Mun bebalu, sai-sai jari wali, baik amaqn, baik papuqn, apalagi semeton. Nah, wajib endeng izin, muq wajib pen beruni kene aoq atau ndeq, lamun lis ndeq kanggo. Mun lis ndeq kanggo. Aoq onem, aoq berarti mele. Ndeq onem, ndeq berarti ndeq mele, ndeq kanggo tekawin. Sehingga mun bebalu niki, wah lain napi aran status. Nah, wasayyibu ahaqqu binafsiha. Lamun bebalu niki, wah nie berhak leq diriq mesaq an merariq kance ndeq, ndeq kanggo tepaksa-paksa isiq wali. Seren harus napi aran araq izin juluq. Eleq wali. Lamun dedare kanggo ndeq izin wali, laguq wali sambe bapaqn kance datoq papuq. Yah kanggo ndeq ngizin. Lamun wali dedare niki laguq hai wali semeton, terus wajib izin anu. Timan dedare lamun wali niki semeton, wah mate bapaqn, wah mate papuqn, berarti semeton tuaq segale macem. Wajib izin, mele tenikah kance ni. Mele atau lis, berarti mele. Lamun ngamuk-ngamuk berarti ndeqn mele. Maraq araq wah kawin, demen eleq entokol kaye eleq nangis sepacuq dan nangis jangke aiq mate, jangke napi aran tisu niki jangke pire teq lapek isiqn. Curige maraq dengan saq ndeq setuju muq ketuan leq kantor tenikah. Mele tenikah kance seni, uni. Mele, uni. Yauq, mele, uni. Laguq kembeq ndeqman inggas kene meno terus senondok mosek mai maten kaye. Mengke solah nani niki, dare. Demen naq mulai ndo juluq, beraq juluq seberaq, deneq mulai juluq, ni kene wali. Ketuan karing kali, mele masih uni, laguq nangis kaye. Isiq cemoh natu aye budun badeq ke. Ih, maninten ose. Mu awah, lanjut wah kawin. Mu demen meno ndaraq reaksi laguq sedih kaye. Mu demen meninggal seno tame, selesai uleq mu kempuh kadus, kadus tame jok ruangan seberaq uneq kene. Tame ruangan ketuan. Kembeq penganten nine telu kali ketuan auq dangune ndeq tepaksa nemele. Tetun berayen sani tetun uneq. Mun kembeq naq eroq laloq. Eroq gati sedih ruen. Nangis kaye menintan. Oh meni pakua unin. Mu demen merariq mu ye tenjot laloq. Nape amun gitaq piran niki ndeq naraq doang hanine niki kaye. Ye badeq pakua unin. Mun surun saq eroq laloq, oh semaiq kaye. Jari ente ketua, jari ite petugas niki mut ketuan doang. Timan mame, timan nine masih mut ketuan, ndang mame masih mut ketuan. Mele ente nikah, meno. Ye. Nine masih meno. Terus aden taon, hai kace nete nikah nine sambe, nin kanggo salah sopoq, nin kanggo. Nggih. Terus aden tetu-tetu mame niki dengan mame. Ha. Aden tetu-tetu dengan mame niki dengan mame. Aden tetu-tetu dengan nine niki dengan, ye surun mangkin petugas ndeq mele tiang. Adet mbe han nine no? Mbe saq mame no? Surun mangkin jano napi aran mele hati-hati mangkin, nggih. Nah, ndeq bau, ndeq wah, ndeq bau mangkin ja. Napi saq unin tejalani doang, nggih. Lamun nine, syarat lamun nine, al-khuluwu minan nikah, ndeq seninen dengan. Ndeq seninen dengan. Atau ndeq naraq hubungan perkawinan. Ndeq naq seninen dengan, wah teseang. Teseang, bis edah, iye lin kanggo merariq. Nah, lamun masih edah, ndeq kanggo merariq. Harus pastiang niki. Ndeq kanggo seninen dengan. Namun mangkin penoq seninen dengan masih merariq, bengaq kisiq, ndeqman teseang masih merariq. Muq walin bengaq kisiq, walin masih mun kawin. Mun taon anak ndin ma, laguq anu pakua unin si ngoneq laloq, tebilin si semamen, wah. Pire puluh taun semame jok Malaysia, ndin wah tekiriman napi aran kepen, wah tekiriman anu mu. Ye ulin anu berembe pakua unin. Timan 100 taun. Tetep kawin niki ndin niniq putus, enggaq sin putus perkawinan niki beseang atau mati. Lamun araq dengan dait yakin tan mati, jaq, ye ulin kanggo merariq senine niki. Lamun ndeqman araq saksi kene wah mati segale macem, ndeqman kanggo merariq. Jari mun araq dengan tebilin ngoneq laloq siq semame, ndeq merariq juluq pengadilan agame lumbar juluq. Adeqm teseang isiq pengadilan agame, mu ye lem kanggo merariq. Nggih. Nah. Nah, saq terakhir, nggih. Berembe lamun anu niki pakua, semame nujuk Malaysia, mu tibe-tibe senine napi aran betian. Semame nujuk Malaysia, senine enti betian. Nah, mu akhir tetelusuri, tetelusuri, tedait wah niki. Mu kanggo tiaq kawin nenani, ndin kanggo. Tetelpon semamen. Meni anu ceriten senine meni, amun meni jawab seang nu aneh, seang. Kanggo kawin langsung, ndin kanggo. Harus araq edah. Berembe jari edah, telu kali suci. Telu kali nemen. Laguq nu betian niki, kedoaq dakeq, enti man je betian, anti jangke Jangke men ulin suci telu kali, ye ulin kanggo tekawin. Laguq yat kembeq niki, Pak Kuaq? Jauq yam kembeq, melem kembeq jadi. Melem kembeq Pak Kades niki ne. Yam kembeq lah singan. Adeq no mun tie timaq maq kawin masih ndeqne sah. Am kawin masih ndeqne sah. Nah, model. Peririne bagus-bagus. Nah, lamun mame ndeq naraq syarat dengan mame niki ndeq merariq. Lamun nine niki ndeq kanggo senine dengan. Mun mame kanggo, sengaq mame niki kanggo merariq due, telu, sampe empat. Kanggo doang laguq ndeq bani. Kanggo due, telu, empat. Laguq ndeq bani. Sere naraq dengan napi aran, cobaq-cobaq seninen goloh. Maq unin kene senine, mun senine ni kene leq pawon taon. Nyeken ngulik sambel bulan puase. Maq unin kene senine. Baru sekarang saya sadar ini. Ternyata ada wanita yang lebih cantik dari mama ini. Ndeqman tutuq uni. Enggak nuni niki. Langsung cobek niki teng terus tipaq kendingan. Paleng. Meleng-meleng niki. Anih, kesolah balen kuni, mutu cahaye tao. Mun paran balen solah lalo. Anih, kesolah balen jari nuni. Hei, rumah sakit tao meni ni. Oh, kembeq mejaq ni. Lasingan bapak ini kenapa ngomong begitu ni? Maksud saya begini, Mak, unin kan. Saya, apa namanya, mau bilang begini, ada wanita yang lebih cantik dari mama. Malik kene tu tan kene mene lebuh langsung sepatu senine nyeteng malik, paleng malik. Paleng malik. Meleng-meleng niki, anih, selih solah tao kene rumah sakit provinsi no. Rumah sakit provinsi tao. Jangan goloh-goloh bae lah sing. Mau apa je kene? Oh, dengan araq ternyata dengan saq paling solah ndeq side, paling mekangen inaq dengan saq wah lahiran kaku. Baru meno doang masih, apalagi nyak kene tunas merariq anu ni. Aneh. Mun araq dengan wah belakoq merariq, juk senine, nene mau onyak-onyak be ade tesadoqang kupi kamu. Bahaye. Nggih. Siq napi aran, siq sulit lalo. Isurun napi aran manik Allah Ta'ala, "Fankihu ma taba lakum minan nisa masna wa sulusa, fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah." Sekeq wah aneh. Sekeq wah aneh. Nggih. Nah. Sekeq wah aneh. Sekeq. Laun napi aran, ndeq tao adil laun, nggih, sekeq. Araq lemaq tu akhirat taot lueq lueq. Adna ahlil jannati manzilatan lahu isnani wa sab'una zaujah, au kama qala Rasul. Dengan paling miskin entu surge lemaq, paling miskin, paling muri tame surge wah ni, paling miskin. Tican bidadari Allah Ta'ala isnani wa sab'una zaujah, 72 senine. Selain si senine saq leq dunie. Ha. 72. Ye tican siq Allah Ta'ala. Terus kegaluh surge niki maraq ma bainas sama'i wal ard. Kegaluh surge. Maraq kegaluh gumi kance langit. Ye kegaluh tanaqan. Tican siq Allah Ta'ala leq surge lemaq. Dengan saq paling miskin. Nah, mau lemaq waktu lueq aneh. Sengaq nti masih ndeq bani. Oke. Bapak-bapak, ibu yang tiang muliakan. Nah, mu terakhir, saq jari syarat dengan merariq niki, ndeqn kanggo araq hubungan mahram antare nine kance mame. Mbe aran mahram niki, araq due aran mahram niki. Mahram karena nasab, hubungan darah, kance mahram karena musaharah, hubungan semenda. Mbe aran nasab niki inaq, ndeqn kanggo merariq kance inaq. Kanggo merariq kance anak, ndeqn kanggo merariq kance semeton, ndeqn kanggo merariq kance bibiq, baik bibiq jalan inaq atau jalan amaq. Nggih, ndeqn kanggo. Ndeqn kanggo merariq kance anak semeton. Nah, niki ndeqn kanggo. Mun musaharah, ndeqn kanggo merariq kance mentoaq. Demit kene aku terimaq nikah, saya nikahkan kamu, aku terimaq nikah. Langsung mentoaq niki jangke jelo kiamat ndeqn kanggo merariq kance mentoaq. Araq dengan cerite kiai tu danu. Laguq ie odaqan ruen inaqan, ruen mentoaq pakuau nin kance anak nuni. Mun ani wah saq seang anak nu giral itu-itu boyaq kanak keno ni mu. Sir solah ruen mentoaq anu pakuau ni. Kanggo bait mentoaq pakuau. Ndeqn kanggo. Lamun wah aku nikahkan kamu, aku terimaq nikah, jari mentoaq no mahram ala sabilit ta'bid, pada ila yaumil qiyamah, sampai mati. Ndeqn batal wudu kance mentoaq. Ye surun dengan anu beseang, berembe-rembe ntan beseang, dengan anu tetep mentoaq, anu mentoaq. Dene kene ti ones mentoaq ning ganggu. Mentoaq sampai jelo kiamat niki. Nah, ye sehebat laloq naran perkawinan niki. Ndeqn araq dulur, ndeqn araq hubungan keluarga, debit merariq langsung jari mahram terus, langsung saling mewarisi. Ye surun lamun dengan beseang niki begerik napi aran ares paling temberiq siq Allah Taala dengan beseang, sengaq saq mun sedaq segale macem. Mentoaq saq hak kancet betauan kah saling napi, kah saling bekedemenan. Senine saq kancet bareng tindoq maraq ruen teselaq siq gitaq mele terujak. Siq gedek kete. Maraq sawi sendeqman tame puase, beseang siq gedek laloq talak telu terus. La ilaha illallah. Isurun hati-hati ibu-ibu nggih. Bulan puase niki aran puase haran. Lamun kelemaq solah siq gitaq semame ente. Laguq lamun wah zohor, tengek-tengek ruen kecopong. Aran wah penyeriut. Nah, mun wah zohor onyak-onyak, enget-enget laun salaq pelih unin. Ye surun puase ne, nu beleq laloq pahale, nu beleq laloq ujian. Kene. Nggih. Beleq laloq ujian. Ngerumun-rumun iniq terumpak senine bulan puase, penoq dengan beseang bulan puase. Masih gare-gare saq napi sin bebuke kurang rase, wah, masih. Mu saling tunduk, saling tunduk, mu aim. Yen tahan puase niki. Lapah, mutuah lapah niki anu, ne, mun ndeqn araq maiq doang selapuq. Mun kurang-kurang napi aran, kurang-kurang kesabar jaq luar biase. Isurun napi aran, "Kam min shaimin laisa lahu min siyamihi illal ju' wal atas." Sebut dalam hadis, penoq dengan puase, laguq lapah doang mauq, melet ngenem doang mauq, ndeqn araq mauq pahale puase, nameno. Jari ibu-ibu napi-napi saq suruh siq bapak-bapak, layanin bapak bagus-bagus, nggih. Napi saq kemeleq bapak-bapak, layanin bapak bagus-bagus. Nah, bapak-bapak endeng nggih, sanggup ibu-ibu niki. Napi saq kayun. Nah, mun bapak-bapak, pire-pire ajin kelambi ibu-ibu sanggup nggih bilangan nggih. Ah, sanggup nggih, sanggup. Alhamdulillah. Tutuq wah niki nggih. Mudah-mudahan pengajian niki lemaq sai saq ndeq ngaji, empuh nggih. Sengaq sai-sai menghadiri majelis pengajian, bikulli qadamin ibadatan. Kataballahu lahu likulli qadamin ibadatan. Setiap lengkaq niki, kodame niki tapaq naen niki, plek, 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 plek. Eleq bat jamban sampai napi aran, sampai Miftahul Jannah malik tulak. Pire lengkaq niki? Ratusan lengkaq niki. Nyekem gawe ibadah, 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 ibadah. Mbe temaiq bedait malik bulan Ramadan? Ndeq naraq bedait malik bulan Ramadan. Bulan Ramadan niki basen ulama maraq Nabi Musa kance semeton. Sekalin bedoe Nabi Musa, "Ya Allah, ican ampunan semeton-meton tiang niki, sewah mele-mele matiq tiang niki," langsung tampunan dose mau jari dengan soleh, menjadi nabi pada Bani Israel. Semeton-meton Nabi Yusuf niki, Nabi Yusuf. Tampunan siq Nabi Yusuf. Tunasin ampun siq Nabi Yusuf, terampunan dose selapuq semeton-meton Nabi Yusuf siq Allah Subhanahu wa Taala. Mau jari nabi doang selapuq no. Meno masih bulan Ramadan, basen ulama. Muharram, Safar, rom gawe dose tu. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Rajab, Sa'ban. Ngudi men Ramadan. Mones selapuq siq bulan Ramadan. Mbe temanye mauq? Ini bulan-bulan lain ndeq naraq. Nggih. Nah, mudah-mudahan tican sehat siq Allah Subhanahu wa Taala. Lebih kurang mohon maaf. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.